Переподготовка сьӧрті курссэз вылын велӧтчисӧ округись 33 образовательнӧй структураись руководитель. 4 месяц нія лэбтісӧ ассиныс квалификация. Гижисӧ и модернизируйтісӧ педагогическӧй удж. Финишируйтны петісӧ ӧтлаын. Дипломнӧй уджжез йылісь коліс не только висьтасьны да дорйыны тема, но и торйӧтчыны практикаӧн. Очень важно выработать идеологию поведения педагогических коллективов, новый взгляд на развитие ребенка, подготовку ребенка не просто к взрослой жизни, а к определению той роли, той миссии, которую он займет в дальнейшем. Этасянь виль тӧдӧммез шедтӧм и квалификация лэбтӧм образовательнӧй организацияэзісь директоррез понда лоӧ зэв донаӧн и коланаӧн. Ны стратегиясянь и тактикасянь зависитӧ, кыдз пондас уджавны велӧтіссезлӧн коллектив, кытшӧм требованиеэз нія пондасӧ корны и мый дорӧ велӧтны челядьӧс. Сегодня от педагога требуется другое. Он должен быть коммуникативным, он должен уметь мотивировать, заинтересовывать, входить в диалог с детьми, вот, заставлять быть целеустремленными в обучении, чтобы они не просто грызли основы наук, а чтобы они знали, во имя какой цели они это делают. Сэтшӧм темаэз, кыдз велӧтӧмлӧн модернизация, виль технологияэз и образованиелӧн виль законлӧн рамкаэз пытшкын сетевӧй взаимодействие да эшӧ уна мӧдіккез исследуйтісӧ этна велӧтчиссез. Актуальность нылӧн пыдын и паськыт. И в городе Кудымкаре, и на территории Коми-Пермяцкого округа мы являемся своего рода ресурсным центром. И взаимодействие наше как и с педагогическими работниками, так и с родителями и с детьми я продемонстрировала в выпускной работе на примере дистанционного интернет-обучения взрослых и детей, ну и также новых моделей, которые мы разработали уже в этом году и будем работать непосредственно и в этом году, и в перспективе мы будем работать. Перспективаын пыртны быдӧс эта уджсӧ оланӧ, медбы образовательнӧй уровень Коми-Пермяцкӧй округын сувтіс эшӧ ыджытжык ступень вылӧ, а образовательнӧй учреждениеэз достойнӧя нуӧтісӧ ассиныс миссия. Я могу сказать, что опыт некоторых достоин инновационного распространения в Пермском крае. И не случайно мы 3 июля привозим сюда ученых, чтобы познакомиться с этим инновационным опытом. Это и для нас большая честь, и большая честь для города, потому что об опыте кудымкарских образовательных организаций будет знать весь Пермский край. Ирина Батуева, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.